Kearifan lokal, tradisi dan budaya Kampuang Tuo Minangkabau, Koto Padang Lua. Koto Padang Lua termasuk dalam 15 kampuang tuo yang ada di Minangkabau, yang delapan di atas dan tujuh di bawah. Yang tujuh di bawah ini yang disebut langgam, tujuh langgam di ilir, yang sehilir Batang Bangkaweh sampai Bukik Tumasu Batupuang Mudiak. Tujuh koto di dalamnya, yaitu Padang Lua, Turawan, Galau Gandang, Balimbiang, Sawah Kareh, Kinawai, Bukik Tambasu. Acara manyapuik marapulai atau kearifan lokal manyapuik marapulai ini telah berlangsung berabad-abad lamanya dan masih bertahan dan masih dilaksanakan di tengah kehidupan masyarakat Koto Padang Lua khususnya. Mari kita saksikan, semoga tayangan ini bermanfaat. Lah tersenyum, marapulai baduo. Kapalo jamba. Ah, iyo, tu, tu, tu. Kecil orang tu, dia amak mo. Wah, dia amak, ada, ya. Dia tadi ada tukang lah, dia nak, dia nak dua, ada aja. Nampak, nan sejamba diambiak, ya. Pas tu, ni, kok, pelia, pelia, tu, nyo. Ah, dia milik orang sedang hampir. Carano. Generasi katigo. Woi, itu bol, Bang. Tu. Posisi tempat duduk marapulai. Atau nyo duduak lah, tagak lah, mudah kamari kandak kami, dan pangka lah. Iyo, gugur tapuak sakarang pakai, Pak. Ini nak kena nikah senang pakai kerja pokok, ada pokok. Mas, sekarang begini, itu kadang-kadang baru perempuan. Apa yang menjadi Langsung manyambahnyo tu tak ado nan ado, artinyo mapinta bana apo dia. Artinyo di buah pandangan duo, ambo kini teko dan duo ambo tu. Jadi, semua pakat dapek, semua pakat tentang gayuang pinang. Sabalum elok, sabalum kato ka elok, namonyo, danga buah pinta maaf. Duo, duo, tigo, tigo buah, yo. Baik, kok rambuan ini, kok indak salah, buah indak jam. Oh, yang lain. Yang dalam lajuan, dalam, itu lah nan itu ditakuik, tu boleh tabang, baik, tibo yang baik. Angin yang bana baduo di lajuan yang batanggo, pernah nang baduo di pak tadi. Dia tagak baiklah. Ya. Ambo namonyo kuduak lah, dia tagak. Suntiang lah, kurang tiko. Suntiang gede kurang, pokoknyo iyo digoyang lah. Kato kan, iyo tam, iyo tibo. Ya. Akan mah gini, goyang, goyang, iyo tam, kurang tadanga, iyo tam, iyo. Nah, sabananyo, kok ndak, sabananyo gaya cabut tu. Ah, tu lah. Ndak taulang bak manyapu. Oh, iyo. Atau ndak taulang bak manyapu. Ah, kan itu dah tu, iyo. Kan sabananyo dulu jalan tangah, iyo. Dua setengah. Dulu satu. Ndak, jangan capek-capek aja ni. Baru singgo, lembo tu nan lah babari hilau apa ya, kita kuat lah batabang. Ah, lah jadi tu. Iyo, ado yang tingkat dia kena. Itu salah awak ni. Iyo, sambung betul ya, Pak. Pak, nah, tambah nyamah ya, Pak. Elok artinyo, maaf, tingkat, ayo, nah, Pak, nah. Ya. Artinyo, buah kebenaran pulo, ambo, bapak, senang terhadap bapak, ambo, ambo. Sungguah pun ambo, nan taimbau, dalam hakikat, dalam zahir, ambo dalam Ampun jo maaf ka banyak, supayo rila di palabih, dek kato banyak salah, ampun jo banyak kasih, ampun kito barsifat bahwa Allah mendapatkan ilmu dari dunia dan dari dunia. Engkau jo parlindungan bana, dan jalan pihak di hari sahari ko, antah hari ko lah nan baik, dah katiko ko lah nan elok. Sadang wakatu mukambang juang balayia di musim tagak nan tibo. Jamu datang gunung, pokok nanti basamo janang, nanti yang sampai siko, panamar sagalo. Ambo tibo ka Sutan sambah kasarak, kana rapek salam kapado nan basamo, bari kana datang ko, tibo niat anda. Nan taniat, nan tanazar pihak di kami sapangkalan, tantangan jo adah nan ka tangan. Ditindiak dipandang rupo, disilau dipandang roman, elok nan tidak, babincano, tuah karajo manjadi, tuah karya lah salamat. Pihak sabanta ko kini lah dinanti di pagawai sarato bujang simaliang pantan. Dek banyak manaruah ragu, dek lamo manaruah lupo, tantangan jo adah nan ka tangan. Kurang susunan bak siriah, kurang lirik pambatua, indak bari kami maaf silang bapangka, malakari, nan bajuang limbak nan dari pado itu. Nak hilia ka batang hari, nak mudiak ka Kuah Kamba, belok jalan ka Pariaman. Minum aia nan taisi santok, jo adah nan ka tangan, sudah di pangkalan. Kecil sambah dikaumkan ka si Mualek, jo pancang, jo kiambo, kan jo nalek jo, Pak. Bana jo. Bahasonyo kini, bahwa ambo indak ka diulang kirim, indak ka ditukar jajak. Panjang jambatan batang hari, sia laut urang manjaga. Duduak lo, Bapak, di kamudi kami nak Ni, jalan ni ko lah. Dah semua orang. Dah, dah, dah. Semua dah. Pulang semua memang ni tanggung jawab dah. Lah. Lah, Pak. Pak, Pak. Ya, ya. Lah, lah. Okey.